Mi auto está haciendo este ruido, me han dicho que puede tener daño interno. ¿Cómo podemos confirmar si es reparable o no? Parece ser que hay ruido en las válvulas, los árboles de leva probablemente estén haciendo ruido, así es que vamos a hacer el diagnóstico y vamos a confirmar cuál es el problema, a ver qué encontramos para reparar. Para comenzar nuestro diagnóstico decidimos inspeccionar la faja del tiempo y nos dimos cuenta que la faja del tiempo está floja, se ha aflojado completamente y esto es debido a que el tensionador de la faja del tiempo ha fallado. Si podemos ver, hay una fuga en el tensionador y esto ha causado que la faja del tiempo se afloje por completo. Vamos a necesitar cambiar el tensionador, cambiar las poleas, poner una nueva faja y al mismo tiempo vamos a reemplazar la bomba de agua para hacer un servicio completo.